Good morning students, welcome back to the channel. Myself is Manjunath Mandari. In the previous class we were doing coding and decoding students. We have wind up the coding and decoding. In today's class we are going to start the syllogisms. Every syllogism, what is syllogism and what are the types are there, and after that conditions, possibility conditions, and what are the tricks are there. After that I am going to solve some problems of the syllogisms students. So in today's class I am going to do syllogisms. Okay students, now let's start the class students. Before starting the class students, one more thing, please like the video and share the video and subscribe the channel students. Okay students, now let's start the class. Syllogism. In syllogisms, what is syllogism? Syllogism is nothing but a Venn diagram. A Venn diagram is nothing but term for Venn diagram. Venn diagram is nothing but a syllogism students. Okay, in syllogism there are some conditions are there, some properties are there. If you know these properties and if you know some condition means you can easily solve syllogism questions. In bank, railway 2 marks, in bank they will be giving 5 marks, in SSC they will be giving, in every syllabus, in every exam the syllogism is very important topic. Which is correct. Okay, now first condition. The first condition of syllogism is all A's are B's. So students, all A's are B's means here all A's are B's means all A's are B's. They will be giving statement all A's are B's means all A's are. In this way, I have to write the Venn diagram. This is a Venn diagram. You call it a syllogisms. So all A's are B's means all A's are B's. All A's you must be inside of B. In this way, you have to write the condition for this one. Okay, students, got it? Students, अभी इधर क्या होगा बोले तो all A's are B's है ना. अभी सभी A अंदर रहना है, उसके ऊपर B रहना है, इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं all A's are B's. इस टाइप हम लोग फिगर ड्रॉ करना चाहिए. क्यों बोले तो इस टाइप में फिगर ड्रॉ करने से सिलोजिज्म इजीली क्रैक होगा. सो द फर्स्ट कंडीशन ऑल A's are B's. ओके, ऑल A's are B's. ओके, सेकंड वन, अभी सेकंड वन लिखूंगा सम A's are B. सम A's are B's. देखो अभी सम A's are B's बोले तो थोड़ा A B में रहेगा. सो A पकड़ो, सम A's are सम A's बोले थोड़ा A's B में रहेगा. सम A's are B's. ओके, सम A's are B's. ये सभी A है ना, ये सभी B में आएगा, इसलिए वो सम A's are B बोलते से. ओके, व्हाट इज हियर सम A's are B's means yes, this part is there ना, this part will be coming under B also. So we take it as in this sum A's are B. So students, here all A's are B's means this all part of A is under B. So sum A's are B's, this figure sum A's, all A's are B's, sum A's are B's means sum A's are B. So in this way the Venn diagram has been drawn. So what is it? Okay students, now first you know this one. I will go to the next one. Okay. So student, third condition is no A's are B's. No A's are B's. Here no A's are B's means A's and B's are not touching. No A's means A will be not touching B or B will be not touching A. So in this way I have to write the figure no A's or no A's are B's means. ओके, अभी इधर नो A's और B ना, A और B टच नहीं होएगा. अभी इसलिए हम लोग दूर दूर लिखेंगे, इसलिए A और B का टच नहीं होएगा. ओके, गॉट इट? ओके स्टूडेंट, नाउ अभी इसके बाद क्या आएगा बोले तो नेक्स्ट पॉसिबिलिटी कंडीशंस. Possibility. Students, here possibility means if
here possibility means if one condition is satisfied means then we take it as a possibility. Possibility बोले तो इधर अभी एक कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गया ना, उसे हम लोग पॉसिबिलिटी कंडीशन बोलते हैं. पॉसिबिलिटी मींस if one condition is true then we consider it as a true statement. So student, possible condition बोले तो if one condition is true then we consider it as a true statement. इसमें एक कंडीशन भी सही हो बोले तो हम लोग उसे ट्रू करेक्ट बोलते हैं, इसलिए पॉसिबिलिटी बोलते हैं. सो पॉसिबिलिटी कंडीशंस आर डिफरेंशियल. ओके गॉट इट. सो स्टूडेंट्स नो ए इज आर बी मींस ए और बी को संबंध नहीं रहेगा. अभी पॉसिबिलिटी एक कंडीशन सेटिस्फाई हुआ बोले तो वो कंडीशन ट्रू है समझते हैं. ओके स्टूडेंट्स, नाउ दिस वन फ्रेंड अभी नोट डाउन करो, उसके बाद मैं पॉसिबिलिटी कंडीशंस क्या क्या आएगा वो बोलूंगा मैं अभी. ओके, नोट डाउन दिस वन फास्ट. So students, fourth one अभी all A's are B's. all A's are B's. So possibility condition कैसा आएगा वो लिखूंगा मैं अभी. So all A's are बोले तो अभी पहला all A's are B's तो हम नॉर्मल कैसा लिखेंगे all A's are B's. So ऐसा लिखते हैं. क्यों बोले तो अंदर सभी A's B में रहेगा. all A's are B's. So सभी ए बी में, इसलिए ऑल इज. अभी पॉसिबिलिटी कंडीशन में क्या होगा बोले तो नाउ इफ द कंडीशन कम्स इन द पॉसिबिलिटी विल बी बोले तो इसमें चाहेगा ऑल एज आर बी, दोनों एक ही फिगर, ये भी करेक्ट है ये भी करेक्ट है. पॉसिबिलिटी कंडीशन में दो में से कौन सा फिगर भी आएगा बोले तो हम लोग करेक्ट टिक करते हैं, नहीं बोले तो गलत होएगा. सो पॉसिबिलिटी ये कंडीशन सेटिस्फाई हुआ तो भी वो सही है. ओके स्टूडेंट्स, व्हाट इज पॉसिबल कंडीशन में एक कंडीशन भी सही हो बोले तो वो करेक्ट है, एक भी नहीं बोले तो वो गलत होएगा. ऑल एज आर बी, ये भी सही है ये भी सही है. फिगर यू हैव टू जस्ट बैक इट. ओके ऑलराइट. ओके अभी नोट डाउन करो. अभी आई विल गो टू द नेक्स्ट वन. So students, here fifth one, some A's are B. पॉसिबिलिटी कंडीशन कैसा लिखना चाहिए बोलूंगा. some A's are B's. और तो some A's are B's हम लोग कैसा लिखेंगे, एक्चुअली फिगर ऐसा है, ऐसा लिखते हैं लोग. some A's are B's बोले तो ऐसा लिखते, क्यों बोले तो ये सभी B है करके सोचते हैं. ओके व्हाट इट some A's are B's बोले. अभी पॉसिबिलिटी कंडीशन में क्या क्या होएगा, पॉसिबिलिटी कंडीशन में क्या क्या होगा. सम एज आर बी बोले तो ये भी सही है. सम एज आर बी ये भी सही है बिकॉज सम एज आर बी, सम एज आर बी. ओके ये भी करेक्ट है. अब इसके बाद ये भी करेक्ट है. स्टूडेंट्स व्हाट इज some A's are B. So this all inside A's are B. Some A's are B, some A's are B, some A's are B. So ये तीनों पॉसिबिलिटी में तीनों करेक्ट है. स्टूडेंट अभी इधर अभी इस तीनों में से कौन सा भी फिगर चलेगा उसमें क्वेश्चन में फाइंड द पॉसिबिलिटी कंडीशन बोलेगा. हम लोग तीनों से कौन सा फिगर आएगा भी वो सही होगा. ओके व्हाट ऐसा
ऐसा ये प्रॉब्लम ऐसा सॉल्व करना चाहिए. ओके गॉट इट. अभी नोट डाउन करिए. अभी आई विल गो टू द नेक्स्ट. ओके नोट डाउन दिस वन. आई विल गो टू द लास्ट कंडीशन ऑफ द syllogisms. So students, अभी last condition for this one is sixth one. Sum is are not B's. So condition है students, sum is are not B's. बोले तो क्या अभी sum is are not बोले तो A और ये B पकड़ो. sum is are not बोले तो ये सभी is B में नहीं है. इसलिए आप लोग ऐसा लिखते हैं सम इज आर नॉट ये सभी इज बी में नहीं है. ये सभी पार्ट इज बी में नहीं है. इसलिए सम इज आर नॉट बी. सो इसके लिए पॉसिबिलिटी कंडीशन क्या क्या होएगा बोले तो पॉसिबल कंडीशन बोले तो ये होगा. फर्स्ट वन स्टूडेंट्स इधर अभी सम इज आर नॉट दिस इज अ पॉसिबिलिटी कंडीशन. ओके व्हाट अब एक बार सम इज आर नॉट दिस इज एंड दिस बोले तो ये सभी एस बी में नहीं आएगा. ये सभी एरिया दिस एरिया डज नॉट कम अंडर बी. सो वी टेक इट एज सम एज आर नॉट बी. ओके स्टूडेंट गॉट इट. इन दिस वे वी हैव टू राइट दिस ऑल कंडीशन. गॉट इट. वन मोर टाइम लेट्स से दिस वन सम एज आर नॉट बी मींस दिस एरिया इज नॉट अंडर बी. दिस इज द राइट आंसर. इफ पॉसिबिलिटी कंडीशन मींस इफ वन कंडीशन is satisfied also it is a correct. So now sum is this all a's are not b. Okay. So students here this all area of A is not coming under B. So we take it as some A's are not B's. So these are the possible conditions. Okay. Okay students, now note this one. There are some rules are there. I will be giving some 2 to 3 rules. After that I am going to solve the problems of syllogisms. It is very easy. It is very easy friends. You can easily score. You can easily score good number of marks in this one. Because syllogisms some students may find difficult, but it's very easy concept if you understand the concept very well. Okay students, this is all the concept you must understand it. Okay. Okay students, note this one. I will be giving some conditions. I will be giving some rules after this one. After that I will going to solve some problems. Okay. Okay, note this one. So students, first thing, how the questions will be asking me, they will be giving statements and conclusions. Statements they will be giving 1 or 2 statements they will be, or maybe 3 or 4 statements they will be giving depending. 1 or 2 they again they will be giving conclusions. Conclusion they will be giving 1, 2 or 3 for anything they will give. We have to find out other. You have to only 1 or only 2, both either they will be giving the options. Option 1, 2, 3. Okay. Now, if the statements were statement 1 I will take some cats or dogs. Students, some cats or dogs. Here in conclusion also. Some cats are dogs. So students, restatement of any statement again if conclusion same statement has been repeated means we consider directly it is a wrong one. Okay. But restatement of any statement to the same conclusion then we take it as a wrong. Understand what is
अभी इधर क्या बोले तो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट सम डॉग्स आर देयर, कंक्लूजन में भी सम कैट्स आर डॉग्स आर देयर बोले तो रीस्टेटमेंट सेम क्वेश्चन आंसर में भी कंक्लूजन में सेम आया बोले तो हम लोग उसे गलत समझते हैं डायरेक्टली, यू डोंट डायरेक्ट, दिस इज द फर्स्ट स्टेप। ओके, अब एक बार अब एक बोले तो क्या बोले तो अब एक बार one next condition, this is the first one, this is the second one, only cash or bank, only cash और बैंक को हम लोग स्टेटमेंट में only cash और बैंक बोलता हम लोग मालूम चलेगा only cash स्टेटमेंट बोले तो all banks are cash, so statement ऐसा लिखना चाहिए, only आया बोले तो आपको all banks are cash, okay, got it, all banks are, in this way हम तो write the statement, okay, only cash or bank बोले तो all banks are cash, so ऐसा लिखना चाहिए, okay students, got it, okay, note this to one, I go to the next condition. So students, third one, what means few rarely, seldom, few rarely, seldom, and at least. क्वेश्चन में फ्यू रेयरली सेल्डम एटलीस्ट वो सब आया बोले तो इसका एक ही मीनिंग है, वो सम बोलते हैं, सम, फ्यू रेयरली सेल्डम एटलीस्ट उसका मतलब क्या, सम, ओके स्टूडेंट्स, गॉट इट, ओके। अभी पॉसिबिलिटी कंडीशन में अभी मैं कंडीशन दूंगा, ऑल बीज आर सी, ऑल सीज आर बी, ये क्वेश्चन है। अभी मैं कंक्लूजन में एक पार्ट दूंगा, कंक्लूजन में फर्स्ट वन बोले तो all B's are C is possibility. So all B's are C is a possibility. See students, here all B's are C. Students, first only all B's are inside C only. Means see students, this come all B's are C's. First only all B's are C's. In that is possible. If the statement first one if it is possible means we can take this one as a wrong statement. Wrong. Directly we can say it wrong. If other than this condition it would have been right. Okay. First only all B's are means first only in statement only we are going, it is the right answer. If it is a possibility means it is not a possible. So in this statement we take it out. So these are the some conditions of the syllogism. Okay students. Okay. Got it. Okay. Note this one. I'll go to the exercise directly now. Okay, all the basic syllogisms I have given, students. All the basic syllogisms I have given. I am going to solve one or two problems now. After in the next class I will be continuing. Okay, how to tackle the problem I will be saying now. Okay, note this one. I will go to the next one. So student, the question I am going to give you a direct solution. The questions I am going to upload in my Telegram channel. You please note down my Telegram channel. Keep note. This is my Telegram channel. You please search in my Telegram and you will get the question. I will be giving directly solution. Okay student, the first one. So students, here first question I will be writing. After that I will be not writing any questions. Okay, first
First question, first question, statement. They are given a statement. So what is a statement? All stars are clouds. Second statement, all clouds are rains. Third one, all rains are stones. Okay, sir. This is a statement. Now conclusion. Conclusion are all rains are stars. All clouds are stones. All clouds are stones. This is the conclusion. So again options. First option, second option, third option, fourth option, fifth option. In first option they will be giving only one. Second option only two. Both one and two. Fourth option neither one and two. Neither one and two. Fifth option none of this. So in this way the question will be appearing for you students. Okay. In this way the question will be appearing. Now how will tackle the exams? In exam they will be giving computer screen, there will be question paper. So first one, all stars are being means all stars are means figures for students. All stars are means all stars are clouds. So this is the figure students. All stars are clouds means all stars are clouds. Okay, got it? अभी इधर all stars बोलो तो ऐसा ड्रॉ करना चाहिए. नेक्स्ट बोले तो देखो all clouds are बोले तो क्लाउड के ऊपर है रेन. सो बोले तो क्लाउड के ऊपर आना चाहिए रेन. इसका मतलब क्या? all clouds are rain. Okay, got it? all clouds are rain. Okay, all rains are stones. बोले तो rain all rains बोले तो इसके बाहर आएगा वो. all rains are stones. Okay, so you got ये stones है बोले तो stones STON STAR. ओके, अभी एक स्टेटमेंट ऐसा लिखना चाहिए. अब हमें कंटिन्यू ऑल रेन्स आर क्लाउड्स बोले तो ऑल रेन्स आर स्टार्स. रेन्स स्टार के अंदर है क्या? इधर देखो स्टार इस अंदर है, रेन के अंदर उल्टा है. इसका मतलब क्या? फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है. बोले तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है स्टूडेंट. बोले फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है. सेकंड वन देखो ऑल क्लाउड्स आर स्टोन्स. बोले तो इधर क्या? ऑल क्लाउड्स आर स्टोन्स. इधर देखो क्लाउड्स है स्टोन्स है. क्लाउड्स इधर है, स्टोन्स इधर है. सो ऑल क्लाउड्स आर स्टोन्स. सेकंड वन करेक्ट है. सो स्टूडेंट यू हैव टू डू इन दिस टाइप ऑफ. सो अब ऑप्शन क्या है? 1 और 2. बोले तो 2 है. बोले तो ऑप्शन नंबर 2 तुम लोग टिक करना चाहिए एग्जाम में. Okay students, got it? In this way you have to solve this type of problems. This is a question in exam you will do only this part so that you must save the time. Okay, got it? So in this way you have to solve the problems. Okay students, got it? Okay students, I will wind up the class here. From the next class I will be going to solve the problem monochrome syllogism. Okay students, one more thing, if you are facing any doubt you can comment me so that I will change, so that I will be according to you I will be taking the classes. Okay students, one more thing students, please like the video and share the video and subscribe the channel. Okay students, from the next class we are going to solve the syllogism in the next class I am going to solve further problems.